Hello guys, hanya hai nong bus kang ang tek ai sekatal video tu hai fika or video ongkha bus kang ni tabuk miao no sini sar ononto teber ma bote wesa sin tipra mo thawa hapna ni hinne mapsan pai ke sini bubakara no te sini maya kanang bubakara bopono map kharika tamne ke bos saimanu sin boro jesuk pono buji angteng haipono sing thansa ke tong nangnai aboni bagino ngete oro saka ononto sar ononto dihine bo onimes bai ranglup dijagoi se thangoni abono no natam salam song comment kaise di sini manik saha cm bo jenok subajang nai rok 258 ta feminist no 64.50 lakh no bagina hinei sakalai kya abono no sanam sungo bo sindo to ni cm boti parani cm ngke asik se bo borok kaham ngke tani bagi bo 258 feminist no bo 64.50 lakh ke bangnam sungsaka abono divide khaye je family na bana kalai khanke jana 25000 se kalai ne a 25000 tam khanya no wan chunai di norok je bcp hine ara haplayo na chi nong nok sok sok purgana di boro bo pusuk se di matra 25000 ni na 25000 banne na nok konai na kun khai manai abono sana kalayo bo ani bini hini khaye bo bongni borong ho busuk kare na di thane bo soro bongni borong nok ngke na di bo saisung sa kaisa se bo extend nge the abo se bono khota mo bongni bo soni borok khani bono ke 5 lakh ri tomon bo phiasi ni bo ngong ke na di sini ni ani buni jati ni khaye na di busur sona ko matra 25000 bai tam khamna tongsung abo no buji na klai sung je sik walai chole phane no topon sung sinti phasa sung thansang ge tongna nang je sik pono lama ko koi pon him tong tung sa abo no buji laye kaham kereng ke keni ke bkhawo hingsa kari ke sung mani laye tongna ni nango abo no sana kalayo kisa misa thingno jonmu tongna no boros seni ha phalo sana nayo ne topono sumu kisa bujna kalayo je supono hamyang tung sung bo buni nokno sabanya ne ko ge abo no ani kisa koimung sung kisa wan chugi babi uthana nango jate sung tiprasa sung tiprasa no sung sin no sung nos to khai tong khang ke samni khoti nai ba sin no khoti nai bong kun khoti ya abo no ang pai thak jor ti nong no sanai mani ana video no na thak ja khang ke subscribe rok like rok comment khai ta te je subscribe je ro ang kha khayo no ana video no na thak ja ga na te subscribe rok khai ne te je sik man sak share khai ji sing sin bor no sing buji tong na nang nai abo ni ba ga to no